26, 27, 28, 29, 30, 31, 38, 37, 42, 58, 67, 40. Nawala na ko. Imong kuya ito mo nagumon murag uling. Imong kuya tambok nga bayot. Imo ang kuya bahog gilo. So sa gimo nimo dong? Naya, ginan kag bayot nga tambok. Ay. Usba ba na imong gingon ba? Tambok ka nga bayot. Hala, uy, nakabalo lagi ka. Di sa may gingon nimo. Wala pa di kumuladlad. Di po sakit nang magpatato dokya. Depende ka sa dapit nga area. Taga secure man ka. Area ug asa dapit nimo ibutang na imong tato, dili kay area ug asa ka dapit ga puyo. Mga lalaki tang tanan, walay bayot nato. Mga lalaki tang tanan, way bayot nato. Mga lalaki tang tanan. Aw. Mga bayot tang tanan, way laki na to. Moy, butangin paliog ba to, Moy? Kay lugsungon kayo. Oh, lagi. Pakabugo kayo. Hari mo yo. Natanawa. Sige na, Ikon. Abri. Ba, hoy, di ko kaabari, babi. Hoy.